bendi payu dola tinggauni nan baca katio ari kon dapat tangan pagi-pagi kon siang malam hari lego pagar laki bini sigi basi kenyang cie pandiela cie dalang palang pintu satu malayang kopariu ala pandai tabang nyoba kare bakaru arang lego pagar cantuang cantang. Tidak mungkin kan Jo, entah nek kayak kuiku aja kan Jo. Jadi pak aneh elai. Aji bola jubik. Pak Ato. Aji bola jubik. Nah, awak pulang. Indaknya asinannya giaro. Calik periuk. Alat tampang lagi. Anyo kira-kira mau deko mah, kira-kira boy. Dek banyak parangai awak ketika. Indak cu. Jangan awak jangan masalah. Kau tak banyak parangai mungkin kau bagi itu Aci bola nak. Pitile 1000 gitu hari kuah. Bagi 1000 hari itu 1000 cu. 1000. Nak kesedang nih kati itu 1000. Takkan tunya si bu mati ini. Kau 1000 nak ada dia. Tu barai nonya ya. Aci bola pikir. Jika dipikir-pikir bana cie pandiala cie teya laki bini lah sama saja sama gila lah kaduonyo basi kisia basi kinyang cie pandiala cie dalang palang pintu satu malayang kopariu ala pandai tabang tio ari bakaru arang laki bini cantuang cantang. Sekali lagi Jo. Abang sekali lagi. Kok dicari apa nanya Jo? Yo ibu Jo tio Jo. Kau anu nak, kau lah nampak lo nak ini Awak sayang kayak bahala. Tak ada pihak kau. Tapi kadang tak ada banyak kok. Kadang-kadang ibu Jo tio. Awan sayang kayaknya karena iya karena tidak aman. Sekali lonco. Nah, lo deh pada. Udah tadi aku pulang nih Jo. Iya. Iya, dapat pikir benar lo Jo. Banyak wadah. Anyo di zaman kini kau mau deko. Nah, agi ayo nyo 1.000. Iko 1.000. Gaji. 1 tinggal tu yo. Gaji yang sampai playbu seminggu. Wah yo ada pihak kawan. Satu yang dia hutang 62 mata lo. Ayo coba kita pikir lo Jo. Nah, jika dipikir-pikir bana cie pandiala cie teya laki bini sama saja sama gila lah kaduonyo mati kudo tinggal bendi payu dola tinggauni nan baca katio ari kon dapat tangan pagi-pagi kon siang malam hari lego pagar laki bini. Ayolah dia lanjut awak nan mengalah tuh awak mengalah. Ayo kok cara awak ibu dan anak kena cara awak kena laka biarlah